Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que la comlah et j'espère que tout le monde va bien et j'espère que Rabbi Subhanahu guidera notre pays vers des cieux meilleurs, Inch'Allah. Donc, le sujet de la vidéo, le gaz ou l'énergie en général, ou les enjeux ou les perspectives en Méditerranée ou عندنا احنا في الجزائر. قبل ما نتطرق لهذه النقطة بعض الناس après la publication تاع الداب خالد قالوا لي c'est-à-dire comment vous dire أنا je vous le dis toujours عندنا واحد الفئة من الجزائريين قلت لكم تديه للبحر يقول لك ما كاش بحر ناشف تديه للصحراء يقول لك خلاص الرمل. قلت لهم مرت خالد داب خالد الله يسهل عليه على كل حال صدق هذه النقطة faut qu'on soit d'accord et précis. الله يسهل عليه وين حب يضرب سليب الله يسهل عليه. أنا عندي واحد كما يقول لكم quelques principes fondateurs. الإنسان وين يضرب السليب الله يسهل عليه وين حبيت تسكن الله يسهل عليه والجنسية اللي حبيت ديرها في جيبك الله يسهل عليك. أنا ce qui compte pour moi ton algérianité réside autre part في قلبك. في قلبك كاين جزائريين فرنسا بعثت جدود يعني 2-3 générations en arrière بعثتهم à l'autre bout du monde Nouvelle-Calédonie c'est-à-dire مساكن jamais يعني sont déracinés vous ne pouvez même pas vous imaginer à quel point c'est-à-dire 2-3 générations jamais حطوا رجلهم في الجزائر نهار اللي راحوا quelques reportages existent sur YouTube vous pouvez voir les Algériens de Nouvelle-Calédonie مساكن يبكيو نهار اللي جاو كاين بعض منهم جاو لور فيلاج دوريجين يبكيو شادين الاعلام ويبكيو alors que n'ont jamais eu la nationalité algérienne وما كبروا ما احتكوا مع العائلات تاعهم منها من leur algérianité réside dans leur cœur malgré l'éloignement malgré عايشين حياه واحده اخرى à l'autre bout du monde واشياء من القبيل داكور دونك نتفاهموا بيان هذه النقطه انا خالد حب يضرب في شكوبيستان ولا حب يضرب في افغانستان ولا حب يضرب ضبع ولا اليفون ولا ليون في لا سافان افريكان الله يسهل عليه سا مارش انايا يولي مشكل تاعي نهار اللي تهضر على السياسه ومشاكل حدوديه ومشاكل سياسيه بين بلدين متنازعين اللي كاين اون غروند ريفاليتي و دو لور كوتي هما nous appellent les ennemis d'après les dires de leur consul officiel ça marche. دونك الشاب خالد ناس قال لك في سوجي تاع مرتو انا قلت لهم عايش في شكوبيستان مرتو شكوبيستانيه قال لك نو مرتو الجيريان مرتو اللي با الجيريان مرتو شكوبيستانيين اللي خداو الجنسيه الجزائريه مور الاستقلال مرتو باباها قال لك الجيريان نو عنده الجنسيه ايفيكتيفمون ما تنساوش من بينهم الزهوانيه اللي دات الجنسيه الجزائريه في السبعينات شكوبيستانيه لا تزيدو المام كاين بزاف جزائريين واحد نقدر نقول لكم واحد 900 000 1 مليون اصول شكوبيستانيين toute leur famille est de l'autre côté داو la nationalité parce que à l'aube de l'indépendance ils se sont retrouvés de l'autre côté où on fait cette démarche demandوا الجنسيه تجنزوا ça marche ويماها شكوبيستانيه à 110 milliards %. c'est-à-dire باباها متلمسان imaginez-vous الحدود مغلوقه الحاله مقوده كاع كلش حابس راح دو لوت كوتي شكوبيستان جاب شكوبيستانيه حرب الرمال وخلطه الوغ الحدود مغلوقه ما كاش حدود بيننا وبينهم c'est-à-dire الوب على في دو لا غار دي سابل تغلقت الحدود كاع ça n'a jamais été ouvert وعلاه راح جاب شكوبيستانيه من هنا بوركوا باسكو شكوبيستاني راح جاب لا كوزين تاعو من الجهه الاخرى وكاين واحد النقطه واحده اخرى effectivement l'affiliation حنا عندنا المسلمين والجزائريين l'affiliation est donnée par le père c'est-à-dire أصلك ولا فصلك يتبع للأب mais ولكن en réalité la gardienne de la tradition c'est الأم. ولاد خالد ما تقدرش يماها كانت تطيب بالطاجين وتطيب خيز ومطيشه على فاسون ماروكان تطيب هي لولادها كوم بارازار elle va changer de braquet tous les ولادو ياكلوا شكوبيستان العراس شكوبيستان العماريه صلاة وسلام مروك ولاد خالد مروك ils ont perdu leur algérianité le jour où leur père
a décidé de se scoopistaniser. النقطة النهاية هذا ما كان الأم هاد الناس كاع والأمهات et les femmes qui sont présentes sur leur chaîne peuvent en témoigner. عندي des abonnés نساء يقدروا يقول لك بلي أنا effectivement أنا admettons من الشرق الجزائري وراجلي من الغرب بصح سي مي تراديسيون كي بريم à la maison. سي لوجيك الأم هي اللي توكل هي اللي تعطيك une transmission de tradition culinaire, tradition تاع les fêtes. Comment tu fais les fêtes? المولود كيفاش العياد كيفاش comment vous dire la façon les berceuses ما تغني لهمش ديال berceuse algérienne alors qu'il ماكش كوبيستانيه c'est pas possible يعني كاع الاشياء الام اللي transmet c'est la gardienne des traditions c'est la gardienne des traditions هي اللي ماشي الراجل حنا الرجال حنا دونك عندنا الماكله عندك وين ترقد وعندك وين تسليبي tu ne cherches pas autre chose المراه هي اللي elle va dans les subtilités ça marche donc مرت خالد فيش كوبيستاني et ses enfants sont كوبيستانais et sa femme est كوبيستانaise qui a acquis la nationalité algérienne par le biais de sa famille après l'indépendance bien après ça marche الناس المسان peuvent le confirmer كاين بزاف المسانيين اليومنا هذا عندهم الجنسيه الجزائريه بزاف اصولهم مروكيه هذه الغاشي كما يقول لك vous ne pouvez pas rentrer en débat avec moi في هذه النقطه هذه juste un éclaircissement قبل ما نعاودوا نوليو يعني بون ماشي قبل on va attaquer directement le sujet الناس كاين بزاف ناس قساوني الغاز وما الغاز ومنا لي بيرسبكتيف راكم تشوفوا واش راه صاري اكطوالمون لي طونسيون اللي راهم صاريين في البحر الابيض المتوسط شفنا واش صرا في سوريا شفنا اليوم ريسامون لبنان واسرائيل راهم رايحين يديروا معاهدات باش يتفاهموا pour s'accorder sur les frontières maritimes تاعهم وعلاه باسكو مشكل تاع تيو aussi on en reviendra et vous allez comprendre pourquoi bientôt واش فرنسا والامارات بروبوزات لبنان واشياء من هذا القبيل مصر كونفلي مع سوريا بريسك كونفلي مع اسرائيل بارابور لجيزمون زهور الترك متشربكه كيما يقول لكم مع جيرانها مع لا غريس وما يشبه على لي جيزمون غازي ولا بروسبكسيون غازيير دي طونسيون في البوسفور بارابور او باساج دي ديفيرون بايب اللي جاي من لازربايجان طالعين لازربايجان مع جيرانهم الارميني متشربكه افير قادوس سوريا طاحت على لافير تاع القادوس بين كي فزي كونكورونس انتر ليران اي لي زيميرا المهم حبابنا ليبيا كيف المهم يعني وين تلقى مشكل ولا كونفلي ولا دو لا جيوبوليتيك يعني كيما يقول لكم سو طونسيون عرف بلي كاين غاز ولا قادوس كيك بار الدول صافي واحد نقدر نقول لكم واحد 20 سنه اونامون قبل كاع قبل لا بروميير غير دو غولف ليومنا هذا واحد 30 سنه الدول راهم يتنازعوا ويتضاربوا على قضيه قادوس وين تلقى مشكل بين حدود مشكل بين دولتين مشكل نعرف بلي فيها de l'énergie problème énergétique parce que l'énergie c'est le nerf de la guerre انا قلتها لكم البترول والغاز هو العصب تاع الحرب وعلاه باسكو بلاد اللي ما عندهاش طاقه ما عندهاش نوفيل تكنولوجي ما عندهاش لوجيستيك ما عندهاش ترونسبور ما عندهاش ايفولوسيون ما عندهاش اندستري سا مارش ما تقدرش تكذبني في هذه النقطه جو تانفيت ا كوبي لو كونتور الك في دارك وكوبي لو كونتور غاز في هذه لا بيريود هيفرنال ومن بعد دون 2 3 زور نقصروا سا مارش وشعل الشمعه كي تعاود تولي العصا الحجري كون تو ريفيندرا على لاج دو بيير اروح قصر معايا وكتب لي ميساج في لو تيست parce qu'on vit tellement dans ce confort là ça nous paraît tellement anodin d'appuyer sur un bouton avec l'éclairage ça te paraît tellement anodin d'avoir du chauffage de pouvoir cuisiner facilement d'avoir accès aux nouvelles technologies c'est-à-dire la télévision la téléphonie internet que نسيت هذا البارامتر بلي هذا الشيء جاي من الطاقه ما كاش طاقه طي السياره تاعك ما تنقلش دارك تولي اون كافيرن تاع لوم دو نياندرتال تخرج برا سي لو كاو توتال ça va donc le nerf de la guerre c'est l'énergie حنا notre place الجزائر وين راهي ou comment que ça se passe je vous ai invité à faire des publications et à faire des choses sur vos chaînes
et à partager et à parler autour d'entre vous, à informer. Le message il à nos décideurs. Il faut absolument le cadeau stage Kopistan يحبس 2021. كاين ناس كتبوا لي شغل راهم قاعدين مع تبون يخدموا معاه قال لي وي سي بون سي اكتي 2021 de toute façon ça sera pas reconduit. وين على بالك نتايا وعلاه à ton avis je suis en train de me battre. Je suis en train de me battre وعلاه à ton avis. Parce que كاين حركات اخرى كاين اشياء اخرى qui bougent qui m'alertent et qui me poussent à croire que effectivement possible que non que هذا القادوس va être reconduit. C'est pour ça راني نتحرك ما نش نتحرك انا comme ça هكذا parce que بانت لي j'ai pas que ça à faire. Mais ولكن الاشياء اللي راح يحصلوا entre 2021 et 2030 l'échéance اللي عطاها le PDG تاع Total pas que lui BP British Petroleums aussi تعطينا une image على هاد لا ديسيني اللي راهي جاي واش حيصرا فيها. C'est-à-dire ماشي كاع مستبعد ماشي كاع مستبعد on en reparlera te déclencha entre guillemets des grandes tensions ولا نلحقوا même لدرجة الحرب بين بلاد من بلدان نتاع الشرق البحر الأبيض المتوسط. أي فرنسا elle a commandé 185 rafales جدد elle va en fournir quelques-uns la Grèce راهي تشوف مع la Grèce pour installer une base en permanence تما. الروس ou la Turquie pour l'instant s'entendent parce que عندهم le Turkish Stream عندهم زوج قوادس غاز qui passe جايين لو تيريتوار روس رايحين عندهم. مي ولكن لو كان غدوه الترك تلقى جيزمون كابابل دير مشاكل الروس واذا دارت مشاكل الروس بارابور البوسفور كابابل الروس كما يقول لكم ينوض البلوط. يعني لو موند انستابل رانا عايشين في ان موند انستابل. رانا نشوفوا مصر لبنان تحركات تاع لو غوفرنمون ليباني جديد. اسكو فو بونسي كو حزب الله يقبل هاد الاشياء؟ دونك لو موند رانا قاعدين انا كوكوت مينوت من هذيك الجهه تاع العالم سادير الجهه الشرقيه. واش قلت لكم؟ لي دو زاليمونتاتور ستابل اي فيابل تاع اوروبا لي اوروبا راهي حاصله وراهي في مازق وراهي تهضر باللي 2030 الغاز va prendre 50% dans le package des énergies renouvelables. الشيء هذا اللي قلته لكم وعاود قلته لكم دوبي دي موا وناس قالوا لي انت يا مهبول واحد يهضر لي على السمش واحد يهضر لي على قليل الانرجي منا ما كاش يا با دو سوليسيون باسكو علاه ماشي ناك اللي راح تفينونسي. واش كنت نفهمكم انايا انا درك راني قاعد هنايا راني مريح هنايا في داري تجي تقول لي نتايا اعطيني qu'est-ce que tu rêves de faire et je peux te le financer. Mais je vais t'exposer tous mes rêves. نقول لك qu'est-ce que je veux dans mon garage comme véhicule الدار تاعي كيفاش راني نيماجينيها في راسي les activités اللي راني نحب نديرهم que j'ai pas eu le temps de faire j'aimerais bien faire. نقول لك شري لي يوت نقول لك شري لي جيت بريفي نقول لك c'est-à-dire tout est faisable بالهضره. بصح كومون فينونسي هاد الاحلام هادوما هاد لي غيف هادوما لي زوتوبي لازم دراهم. العالم اكطويلمون avec la crise du Covid les aides طلعت علينا il y avait quelques projets en suspens. جات la crise du Covid هادي ريبت كاع الاحلام هادوما. c'est-à-dire l'être humain par un surendettement catastrophique على بالكم بلدان اوروبيه راهم كاع pratiquement endettés à 114, 112, 120. Il y a qu'un des pays européens endettés à 135% du PIB. Haïchkopistan جيراننا endetté à 98% du PIB. C'est-à-dire المدخول تاعهم كاع اللي يدخل. Une très grande partie منو تروح juste pour alimenter les crédits, c'est-à-dire payer les créances et les crédits. Ça marche خاوتي. C'est-à-dire الدراهم ما كاش. نقدر انايا ندير لك دي بروجي اوتوبيك في راسي نقول لك الصحراء الجزائريه تولي كاع موتور دو ستيرلين تولي كاع فوتوفولتايك نديروا لي زيوليان بارتو منا نخرجوا من كاع 100% طاقات متجدده. نقدر نقول لك نديروا دي فيل نوفيل نقدر نقول لك نديروا دي فيل انتيليجونت تو سكو فو فولي باسكو بالهضره تبني شاطو كما كنا نقولوا بكري حنايا. بصح سور لو تيران الدراهم ما كاش pour financer ces projets qui me comme budgétivores
والحقيقه سي الانسان راهو حاصل c'est-à-dire il faut qu'il fasse les choses dans l'urgence il faut qu'il essaye de déjouer هاد الحركات اللي راهم صاريين من جهه الترك من جهه مصر القوادس المشكل تاع القوادس هذا العالمي داكو خاوتي لا بريسيون امريكان ملي على المانيا لا بريسيون تاع لو غاز دو شي c'est-à-dire l'Europe راهي في مأزق ولازم لها تلقى حلول غابيدمون بين الحلول الغاز دير باي تحفر تجبد وخلاص هذا ما كان tout est réglé tu produis de l'électricité tu te chauffes tu cuisines avec tu peux rouler avec tu peux faire les choses rapidement avec un bilan carbone très réduit c'est-à-dire لو كان واش تستهلك اوروبا actuellement محروقات pour circuler je précise parce que قلت لكم ونعاود نفهم للجهلاء ما عندناش حلول pour 80% ou là 70% des autres produits dérivés اللي خارجين من المحروقات لي بلاستيك واشياء من هذا القبيل لي زيزولون والاشياء من هذا القبيل ما عندناش حلول بس حنا نقدروا نديروا حلول à terme dans les 10-15 années واش كنت نحكي لكم كاع تعاودوا تولوا لهضرتي pour la circulation des personnes ça marche الحل الغاز لو كان لوروب واش تستهمل دركا pour circuler كاع يولي équivalent en gaz on va réduire nos émissions de CO2 de 85%. C'est énorme. C'est-à-dire la transition énergétique. Ce qui va permettre à la recherche pendant 10 ans ou les 15 ans de chercher des solutions viables et avoir le temps d'injecter de l'argent pour financer les projets d'énergie renouvelable. لازم الدراهم. ما تقدرش تقول انت للشعب يا شعب لازم لي 3 سنين باش نبني لي سونترال. Pour l'instant, on n'a plus rien, donc couper كلش عاودوا لي الشمعة ومن بعد on verra dans 3 ans. Tu peux pas. Faut la continuité des choses parce que maintenant en parallèle qu'est-ce qui augmente? Qu'est-ce qui augmente? على بالكم l'augmentation annuelle de consommation d'électricité في أوروبا شحال؟ 20% في العام. Il parle de dans les 50 années à venir يخصهم يبنيو واحد 40 centrales nucléaires supplémentaires. الإنسان راهو حاصل. Augmentation exponentielle. L'énergie devient difficilement accessible mais les guerres ou les problèmes géopolitiques ou le problème de financement في الوسط كيفاش دير d'accord donc il y a ناس انا نطلب منكم هاد العقليه تاع لي بيزونورس واليس او بي دي ميرفاي راك قاعد تعمر راسك وتولي تبان لك وتولي تحلم نقدر نقول لك انا دوك نديروا دروج من اللالون ونروحوا نديروا تران c'est pas facile بين l'utopie ou ce que tu veux toi والحقيقه ماشي كيف كاع on veut des choses بصح هذا l'objectif هذا لازم تخدم له لازم تخمم عليه لازم تبلانيفي باش تلحق له سي با كوم سا داكور دوك نعاود نولي لكم من النقطه هذيك قلت لكم كاين دو بوين دو راكوردمون لاوروبا qui sont fiables et stables c'est-à-dire ملي ديماراو y a pas de problème y a pas de problème d'approvisionnement de guerre ou أشياء من هذا القبيل هو la mer du Nord qui alimente l'Europe ou les deux pipes algériens qui alimentent l'Europe la mer du Nord من الثمانينات ou les deux pipes algériens من التسعينات jamais rupture d'approvisionnement jamais problème autre d'approvisionnement lié à l'approvisionnement pas de problème géopolitique pas de guerre pas de conflit alhamdoulilah c'est stable كاع واش راهو جاي من ailleurs من الروس ولا من شرق لا ميديتيراني et malheureusement soumis à des contraintes extérieures تاع حروب تاع خلافات بين الدول واشياء من هذا القبيل رانا نشوفوا القادوس تاع الاذربيجان رانا نشوفوا القادوس تاع الروس الضغوطات الامريكيه لوكران والمشاكل c'est-à-dire l'Europe elle a compris un truc وعلاه توتال دار هذا لا كيما يقول لكم هذا لو كومونيكي هذايا parce que فهموا باللي il y a un grand potentiel dans l'est de la Méditerranée بصح المشكل حروب الترك تجينيك مصر ما تعرفش اسرائيل سوريا مشاكل سي انستابل غدوه هاد القوادس ترافيرس دي تيريتوار انستابل غدوه يجي واحد يدير لهم حاجه يدير لهم يطرطق لهم واحد من القادوس تحبس لاليمونطاسيون دونك ils sont obligés de consolider leur livraison من الجزائر ولا mer du Nord d'accord وشنو هو الحل اللي لقاوه
وشنو هما لي بيرسبكتيف. انا هضرت لكم عليها ديجا يا دو سا مومون. كاين ناس ما سمعونيش باسكو مالوروزمون بوكو d'Algériens préfèrent regarder TikTok. La preuve, la vidéo الاخرى تاع الشاب خالد a fait plus de vues que des vidéos qui sont très intéressantes et postées avant. الناس غير تهضر على السليب شاب خالد سبوا منا يجيو بصح كي تهضروا على الصح pour l'informer de l'avenir تاع بلادو والله ما على بالو. دير له بوبليكاسيون على الصحراء العربيه الغربيه خاوتنا 8 فيو 8 كومونتير بصح غير تهضروا على السليبه وتهضر له على لي زافير تاع الفراش والسب وشويه بوليتيك هكذا تاع الحمام يا با بروبليم. 2000 فيو 3000 فيو وطلع. الجزائر لو رول تاعها وين راه نعاودو نوليو انو كيما يقول لكم انا انو موتون. لو رول تاع الجزائر وين راه؟ الجزائر اون 2012 الايطالي اني هذه قلتها لكم ونعاود نزيد نقولها لكم. لقى a proposé à l'Algérie de prospecter en offshore يعني في البحر. lança plusieurs bateaux واحد 3 il a investi à peu près c'est des millions d'investissements. il a investi بعد 3 بابورات تاع يعني تاع 3 bateaux d'exploration. donc des bateaux اللي عندهم تكنولوجي سيسميك 2D 3D واشياء من هذا القبيل فيزيون ساتيليت تو يستدير ميم بالساتيليت في البحر يقدروا يعرفوا اشياء من هذا القبيل. ils ont fait des prélèvements de roches باش يتوديو les roches ou les profondeurs. واش ديكوفراو طلاين ديكوفراو باللي بين سكيكدا وبجايه ما نقولكمش وين باسكو شكوبيستانيين يروحوا يحوسوا اون غرو بين مستغالم حتى الوهره. كاين 3 باسان هي على كل حال بصح التروازيام ما نهضروش عليه بور لانستون. هادي 2 باسان بالاخص لو باسان تاع سكيكدا باسكو علاه هو البروميير اللي لقاو فيه لي ديكوفيرت. واش صاب فيه اني؟ صاب فيه باسكو ما تنساوش ان بارامتر تري امبورطون. كاين اللي يقولوا لي نو سي نو اني هو اللي ديكوفرا زهور. اني هما اللي ديكوفراو زهور. لو جيزمون ايجيبسيان جيغونتسك هما اللي ديكوفراو اون اوفشور. يسون فور في الاوفشور. كاين شركتين توتال و اني يسون تري فور في البحر في لا بروسبكسيون. هذه شي معروف. سيتادير يسو تريت ميم بور دي سوسيتي امريكان ماجور. دي فوا هما يحوسوا pour Chevron ولا يحوسوا pour Exxon Mobil. عندهم une très très grande technologie d'imagerie وعندهم les bateaux très puissants au niveau technologique capables يديروا هذه الخدمه. دونك اني لقات كونتاكتاو الجزائر قالوا لهم يا ودي رانا لقينا ان جيزمون بين سكيكدا وبجايه تيزي ويزو فيه ابوبخي ماشي ابوبخي عنده exactement le même potentiel et caractéristique que Zohar. Donc c'est des milliards de mètres cubes. Des billions, regarde, je dirais, de mètres cubes. Ça marche. النقطة الأولى. قالت للجزائر ne fait pas d'annonce. Ne fait pas d'annonce pour l'instant. Ça marche. واش دارت اني؟ ولات تحوس على un partenaire. شكون لو بارتنير اللي يقدر يعاونها réellement اللي عنده l'expérience في الفوراج en mer surtout dans ce type de roche هي توتال. دونك اني كونتاكتات توتال وتفاهموا قال لك on l'exploite ensemble, y a pas de problème. ومن بعد توتال هي اللي لقات لو جيزمون دوزيام بين مستغالم ووهرن qui est à peu près similaire. Donc Khawti, c'est pour ça que Tebboune, vous avez remarqué, il est flegme, alors tranquille, il n'est pas en panique malgré que les réserves de change tombent. Vous avez remarqué tranquillement, on n'aura pas recours à l'endettement extérieur. Les capacités de recompression algériennes ont été triplées. Voilà à votre avis. Menagel, Sonadrak, Hmer, voilà ils sont en train de tripler leurs capacités de recompression. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'ils vont ponctionner plus de gaz, mais tout plus. Alors que les gisements sont les mêmes. Donc, parce qu'il y a des découvertes majeures, qui ont été trouvées dans le Jazair. Donc, Total est sur le dossier, ou Eni est sur le dossier.
كاين ناس يقول لك لازم نلقاو ناس واحد اخرين. نو، لي دو سوسيتي كابابل و بروكسيميتي جيوغرافيك و دي كليون تاعنا هما الطلاين و لي فرونسي. و je pense que à terme les Espagnols vont rentrer في المعادله هذه automatiquement. Ça marche. Vous avez remarqué autre chose. الطلاين ont reconduit leur contrat gazier de livraison مع الجزائر. و فرنسا اللي كانت réticente, qu'est-ce qu'elle a fait il y a un an. لو كان نلقى لكم المقال ولا تقدروا تحوسوا عليه وحدكم. Elle a demandé à acheter, à doubler l'approvisionnement GNL. C'est-à-dire عطاتنا une perspective جديده باسكو على بالها باللي نقدروا نسويفيو dans les 20-30 années à venir ان شاء الله بالغاز largement. هاد لي دو جيزمون اللي لقاوهم imaginez-vous il y a زهور il y a deux زهور في الجزائر en offshore. deux زهور في الجزائر en offshore plus حسي مسعود حسي رمل. ولو كان ندخلوا الغاز دو شيست ça veut dire quoi? Qu'est-ce que ça veut dire حبابنا؟ Ça veut dire que l'Algérie dépasse largement les États-Unis aux capacités gazières, largement parce que maintenant le schiste est très coûteux ou l'américain a un schiste au niveau gazier. Ils ont le gaz conventionnel, mais il est comme difficile à traiter parce qu'il se trouve dans des bassins sédimentaires moussrés ou qui demandent beaucoup d'investissement. On a deux bassins faciles d'accès en offshore, des plateformes ou alimenter Europa pendant 60 سنة encore. Hassim Saoud Hassirmal. Ou le canon tape dans le gaz de schiste dans les 20 années à venir, parce que je peux vous dire que dans Bechder, le PDG de Total, la déclaration de gaz, c'est que ils vont investir et ils sont en train d'investir à fond pour améliorer la technologie d'extraction de gaz de schiste. C'est-à-dire dans les 8 années à venir à peu près, la technologie d'extraction du gaz de schiste propre, où tous les fait un facteur de risque de l'ordre de 0,89%. Ça marche. Maintenant, l'extraction pétrolière et gazière elle-même au début, كانت polluante d'office. polluante d'office. كانوا يحفروا ابار يديروا des explosifs طرطق كلش خلط ناط في خياطيك وخلطوا ماكل. Et ça a évolué حتى ولات l'extraction pétrolière fait un facteur de risque très réduit. L'extraction classique. Le schiste كيف le schiste technologie قديمه حطوها de côté. L'américaine ولات لها depuis une quinzaine d'années à fond. Donc la technologie avance. Il y a des brevets allemands, des brevets suisses qui sont en cours. L'utilisation du propane et tout sont passés maintenant par les solvants secs et humides, les tubes d'extraction. Mais mettre consommer une technologie vous allez voir ça se fera. Et à ce moment-là, les deux gisements les ramjayin, offshore ou les réserves de gaz de schiste exploitables, elles talonnent la Russie ou de foot américain. C'est-à-dire on est d'office au jour d'aujourd'hui deuxième plus gros bassin et gisement gazier في العالم مر الروس. Sauf que الروس محاصرينه وغالقين عليه. C'est pour ça que l'annonce n'a pas été faite dans les périodes de tension. Donc ils ne veulent pas que l'عالم بأسره se focalise sur nous. Ils disent tiens, Ramagan d'Arbo Flaise de la Méditerranée alors que le plus gros potentiel au monde est le Jazair. Donc Nsaou, Total ou Eni ou son attaque se sont mis d'accord pour ne pas parler pour l'instant. Mais on met en stand-by, on met en sourdine pour ne pas attirer l'attention. Je vous comment كيفاش تفرا في البلدان الأخرى نهار اللي تتكلم شوية الحالة. D'accord? On va faire cette annonce. À mon avis, والله أعلم, je pense que dans les mois suivants, Sonatrach va faire l'annonce. Donc c'était un secret polichinelle, mais il n'y avait pas d'annonce officielle. Donc je pense que dans les mois suivants, Sonatrach va faire des annonces. C'est pour ça que Tebbono Djerrad, ils se prennent même pas la tête. Vous avez remarqué qu'il y a un classe 2021, c'est la panique qui fait chendero. L'endettement extérieur et tout, tranquille, non, on n'aura pas encore à l'endettement. Parce que la belle,
على بالو بلي on est assis sur un trésor. تخبش راسك برك. La loi d'hydrocarbures 2019 à votre avis pourquoi elle a été modifiée aussi vite? Donc هاد المؤشرات les stations de recompression ont été triplées. فرنسا جددت le contrat d'alimentation au gaz liquéfié GNL. الطاليان زادت 15 ans le contrat d'alimentation. واسبانيا مازالها pour l'instant stand by parce que اسبانيا طامعه قال لك الغاز امريكان اي تو بصح كي تشوف الاخرين براكاو vous allez voir à mon avis dans مازال على كل حال اسبانيا مازالوا les alimente حتى 2030 mais vous allez voir les années هذوما dans les mois qui arrivent ولا العام الجاي vous allez voir Spania qui va renouveler son truc. Donc on renouvelle pas un contrat sans perspective sur 20 ans. الله ينهبلوا زادوا 15 ans. فرنسا هبلت زادت 10 حتى 2030. C'est qu'ils savent qu'il y a des choses. هاد مؤشرات هادو مؤشرات يعطوا لكم رؤوس اقلام باش تخمم. Augmente يعني le triplement des capacités de recompression, يعني باش نبعثوا plus de gaz par les pipes. Le tuyau, le galsi a été accéléré. Tuyau deuxième, les médus meshkopistes a accéléré. Voilà, à votre avis, des rorbaq wadis. Voilà, rorbaq wadis existe. Juste comme ça, non. Il y a quelque chose qui se trimballe. Ou had les tensions l'amsalin ben tork ou massal ou shaib tcherka. On ne veut pas que bladna touli, qui m'écoule comme région instable. D'accord, Khawti. Donc pour l'instant, c'est en stand-by. Mais vous inquiétez pas. Pour mettre en place les plateformes chez Hadaya, maintenant tu n'as même pas besoin de construire des plateformes fixes, entre guillemets, ancrées, c'est des bateaux plateformes. Ils se déplacent en laps de 15 jours, à 2500 profondeur, en 15 jours. C'est-à-dire ça peut s'installer très rapidement en 2 mois. Où je connais les bateaux qui ne sont pas ancrables, c'est فرنسا وطاليان. وعلاه راني ندقق كاين ناس يقول لك فرنسا لا غالب باش تبني لي بلاتفورم تكومونديهم من عند النرويج ça va prendre 3 4 5 ans. 3 4 5 ans on les a plus. Ou le risque t'as une plateforme ancrable, c'est vrai qu'elle a plus de débit ou elle est plus stable mais ولكن le risque تاعها c'est que كيما يقول لكم le coût تاعها ou la maîtrise de la conduite تاعها est difficile. بصح توتال و اني طلاين ولي فرونسي عندهم دي باتو فوراج ان باتو فوروز يكزيستيو تقدروا تلقاوهم في انترنت اي سو ديبلاس او غري دي بوي او هنايا ومن بعد قال بنا بون هبطت لا بريسيون شويه اون فا سو ديبلاسي ليه اون فا سو رابروشي ان بو بلوس دو لا كوت والقوادس سو ديرول او فور ا ميزور بور سويفر هاد لي باتو هما اللي عندهم التكنولوجيا الامريكان ما عندهمش والاخرين ما عندهمش. Les Norvégiens, mer du Nord et tout, ils sont très forts, les plateformes, les 3 types de plateformes classiques, plateforme flottante, plateforme ancrable, ou multiplan, point, forage multipoint. Les Américains, plateforme fixe, ils sont très forts. Les plateformes mobiles, c'est français ou italien, les indomats de la puissance. D'autant plus que français ou italien qui ont exploité depuis des décennies déjà au large de la Libye des plateformes, ils ont l'expérience où il y a un terrain de la géologie dans la Méditerranée. Ça marche Khawti. Donc ne vous inquiétez pas chers Algériens. C'est pour ça que راني ندقق قلت لكم القادوس الشكوبيستاني خصو يحبس très rapidement. Très rapidement. باش ما ندخلوش الشكوبيستان في هذه المعادلة الدولية الميديترانية الخطيرة qui va jouer l'avenir تاع العالم. ما ندخلوهمش ما تلعبش معايا الدومين قلع عرفت قشك وقود. نقعدوا حنايا الرشام حميدة واللاعب حميده الشيشينا ورزق رزقنا ونمدوه اللي نحبوه. هذه النقطه لازم تفهموها الخواويزم هذايا. شيك في جيبك حبيت تصدق صدق ما حبيتش تصدق ما تصدقش الله يسهل عليك. الصدقه ليست بالاكراه ولا من باب الاخوه. الصدقه شيك في جيبك. انا ما نجيش في جيبك نقول لك جي بوزوان نحكمك في شوكه في كوان ونضرب لك البورتفوي. هذيك سا سابيل دو فول. داكور. Donc الصدقة ليست بالإكراه، الصدقة بالمحبة. والمحبة فولا ستيمولي ماشي بالسب، ماشي بلي تيرجيفيراسيون وماشي بجبيد الحصيرة في لونو والكومبلوات والمقالات والطياح. لازم ابسوليمون خاوتي
أهضروا autour de vous. الجزائر peut se sauver. الجزائر est assis sur un trésor monstrueux. Il faut absolument se débarrasser de ce fardeau, de ce boulet et de ce sabot qui est le shkoupistan. القادوس هذا حبيتو تشيلو غاز هاك غاز تسحل اليمونتير تغلط اغلق النقطة النهاية هذه هي لا جيوبوليتيك et le pouvoir du gaz هذا هو ça marche خاوتي donc je vous dis à très bientôt والسلام عليكم